Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette tajdidt, la recette n wass-agi d spaghetti. Donc la recette n wass-agi temxalaf ɣef wamek i tt-id-ssewwayeɣ d'habitude, ami t-walaɣ yeffeɣ-d d aẓidan. Nniɣ-as pourquoi pas ur tt-partagiɣ ara yid-wen. Wa tesfaydim akked-i di la recette-agi. Tebɛet-iyi-d wa twalim amek ara t-id-ssewweɣ. Di la recette-agi n spaghetti neḥwaǧ le poulet, nekkini sxedmeɣ les cuisses. Kunwi kul yiwen ɛla ḥsab n wacu yebɣa, ma yehwa-wen txedmet le poulet complet neɣ kul yiwen d acu yebɣa. Donc lmuhim d le poulet. Donc rniɣ yebṣel, tibṣelt tameqqrant neɣ snat tmecṭaḥ. Ticcert xedmeɣ snat tfenztin, snat n kan tqerrucin timecṭaḥ. Rniɣ taɣenǧayt n ṭumaṭic de boîte, ifelfel azeggaɣ, ma yeɛqaqer xedmeɣ lkemmun, lkurkum, ifelfel aberkan akked lkesber. Donc akked zzit, nekk sxedmeɣ zzit uzemmur, yis i qelluɣ toujours. Donc kunwi ma ur tt-tewwim ara, sxedmet zzit n sangu normal, akked nnefṣ lkas n waman. Ad ǧǧeɣ kullec ad yeqyu. Umbeɛd mi yeqya yakk mliḥ, ad t-merqeɣ s waman. Aman ilaq ad s-rreɣ aṭas. Rriɣ-as waḥed rritya d nnefṣ, umbeɛd ad t-ɣummeɣ, wa ad ǧǧeɣ le poulet-nni ad yeww. Mi serkdeɣ akk la sauce-agi tamezwarut, ad uɣaleɣ ad d-heggiɣ une petite sauce daɣen, ad s-rnuɣ di la fin ma yeww kulli spaghetti-agi. Di la sauce-nni neḥwaǧ taɣenǧayt n la margarine, taɣenǧayt n zzit, tapuciṭ n Jumbo, taɣenǧayt ifelfel azeggaɣ, ifer n rrend akked yiwet ticcert, ad xelḍeɣ kullec. Mi ttwaliɣ neggaḍ akkagi, mi teqya akkagi, ad s-rreɣ nnefṣ ufenǧal n waman. Voilà, wa tt-ǧǧeɣ ad teww s leɛqel-is. Ad d-uɣaleɣ ama d la sauce-nni tamezwarut, ad s-gezmeɣ spaghetti, dagi rriɣ-as tapakit, wa tt-ǧǧeɣ ad teww daɣen-nni. Mi serkdeɣ daɣen spaghetti-nni, ad d-uɣaleɣ ama d la sauce-nni, attan dagi tewwa, teɛqed bien, donc ad tt-ssexsiɣ. Daɣen ad d-uɣaleɣ ɣer spaghetti-nni, dagi han ufiɣ-t-id yewwa, donc ad d-smireɣ la sauce-nni tamezwarut, iwakken ad s-d-yefk tezweɣ-nni n teḥmi di spaghetti, akked le goût-nni yakk, leɛqaqer-nni akked Jumbo-nni irkelli. Donc ad nxeyyeḍ kullec, wa twalim amek d-yeffeɣ le plat-nneɣ n wass-agi. Donc ha spaghetti-nni mbeɛd mi s-rriɣ la sauce, yeffeɣ-d kan swaswa, yeffeɣ-d yelha kan, ur yeɛǧin ara yakk, yeswa bien. Donc kunwi ma tḥemmlem la sauce, zadet-as ciṭṭaḥ la sauce, ma ur tḥemmlem ara, xedmet-tt amek akka i d-xedmeɣ nekkini. Atan le résultat zdat wallen-nwen, yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d bnin mliḥ mliḥ. Donc amek i wen-qqareɣ kul ass, siyit-tt-id, ur tettendemmem ara. Donc spaghetti n wass-agi accompagniɣ-t-id s uɣrum n lmaruk. Aɣrum-agi yeffeɣ-d acek-it. Ncallah ad t-id-xedmeɣ yid-wen di les vidéos d-iteddun, wa twalim amek i t-id-swejdeɣ. Ihi aql-i wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ad ken-ǧǧeɣ di lehna. Kunwi daɣen ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les j'aime, ur tettut ara s les commentaires, iwakken ad avansiɣ ɣer zdat, iwakken la chaîne-inu ad tayi, wa tt-walin aṭas n lɣaci. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun ncallah.